मणिपुर कोविड-19 पॉजिटिव होइबगी मियोय मसिंग असी असुम हेंगलकली ngasisu chahi 65 suraba nupi amaga chahi 50 suraba nupa amaga nauna positive oire haibagi pau lakli impact news ta phangma pawi matungina hariba mioi animak mumbai dagi imphal da haukiba me taraga mari da thunglakibani makhoi asi RD wing lamphel da quarantine hangliba sida thamduna lerkibani maruina lamphel leriba RD wing center quarantine center asida mapalom chatluba anaba sing haibadi anaba layeng ma chatluba sing asi halakpa matanda thamnabagidamagta shembadu ma quarantine center ni haukiba megi tang taraga marida bus amaga ambulance amaga hariba mafam asida thungki adubu bus natraga ambulance anigi marakta karamba gari da yorokpuno haibadudi hojik fawba chap chana khangba ngamdre adumakpu mafam aduda miyoi kunthra ga taruk leibani miyoi kunthra taruk mak hojik akan miyeng changduna makhoi loinamak test tawnaba amani chection leinaba lengang athorang kya ama pakhatpa haukhre हौजिक फाउदा मणिपुर कोरोना वायरस संदोक कोविड-19 ना नाबा मियोय तरुक की मनुंगदा अनी फखरबा मतुंगदा नौना मियोय मरी हाइबदी एक्टिव केस मियोय मरी लैरी अदुगा लेगाक नसु तोवान बा सेक्शन थोरांग क्या अमा लौखली मणिपुर की मपानदगी लाकपा मियोय सिंगसु प्राइवेट व्हीकल दा हाइबदी लनाई गाड़ी वायरगा माना ngamjaba mawongda खोगी ई पास गवर्नमेंट दगी ई पास लौर कान थोलकपसु लेप्त्री मसिदा अखोय मियामना सेक्शन लैबकी तंगाय फदबदी दमक लैरी Impact News Parom Jariba, Ketamayum Premchan, Imphal.